gid. Basta gid. Shout out ni Andy Piano. Ato na masaya ulit na location sa itukar. Patay ka giparisa na yun. The flame to the flame. Klaro, tinawa kay Ray. Siyempre. Murag bratuli mo cellphone oy. Oh, kaya hanap. Ay, sana itong-tong na lang yun. Butyang bangko eh. Asa ka na? May masayo yun, may masayo. Wala CCTV ka ba? Wala CCTV yan. Okay. Okay kayo. Happy birthday, Andy Piano! Oh? Ano? Okay ka na. Yeah! Sayo na Romilo. Murag si Andrew eh. Buto dantian bawa niya mo sayaw. Murag si Andrew eh. Si Andrew yun si Paquito Diaz ba? Kaya si Andrew eh. Naguban. Grabe ka no. Grabe. Dabo pa sa kapaldo eh. Dabo pa sa kapaldo. Viral na ron. O yun naman na akong ayaw i-post pre. Viral na ron. Basta nila mo tong-tong sa bangko. Man na. Ang signature sign niya mo tungtong wa. Yes. Happy birthday, Andy Piano. Nila,